Eta zue zer izue izati handixe zainien? Nik astronautia. Nik maixua. Nik etati. Nik gurasoekin Ameriketara noia hartzain izatera. Bueno, venga, guazen afaitea. Hartu nekanika favorituana, gurekin akordaikeko. Bi? Eskerrik asko. A ber, jake zaiaikin da? Bai urte askotuk, Ameriketa fanzanetik. Eixa esan, tarraki xabik bai? Grisak etxoin bai gatuko fronteran. Ezik esan aragoik, Hello, what's up, man? Zeixa, paiak ez? Jakez ez, Jimmy, on Jimmy nau, Jimi Hendrix emonguan. Zein jokoi? Eta, zer pintzegin jatorba? Pintzak? I am hippie-happy, man. Amerikan danako lagabitzak. Zer dokoi hippie-happy? Peace and love, mutil, mundu aldaketan xabik, sexu askea, rock and rolla, drogak, askatasuna. Oin, Londres abixua fatia, komuna baten parte hartzea. Komuna? Komuna mebe bako, zerrek altia no? Jimik errezoia esakoan, eharki bizi gaitu. Bai, hoxe, ontxe hipi ingaiela, eharki gabitzak. Eta Londresetik zekarrekozku? Gaur ikusiko zu hau, gaur dok etortekota. Guazen. Jimmy, gu behire rollo etorri gaitu. Jimmy ez, Johnny. Johnny Rottenmauern. Jimmy atzien gehatuok. Ni amenabik, mundua mouan, bueltaka.